will not be reading in invented languages, but it's more or less the same. You will not understand. You may take some comfort in knowing that this actually makes sense. There is a... These are... if you follow the instructions correctly, you would end up with some sort of meal, I guess. It's done, it's from a book that's completely copy-pasted. Not a single word in this book was actually written by me. And the thing about it is that this one is verbs in what I think is called in English the imperative, that is the order form of verbs. They're all very violent verbs. And I googled these verbs in Icelandic, and what you get when you google violent verbs is recipes. They're all filled with cut and slice and crush and etc. Merjið ostarúnuna með gafli, merjið hvítlauksrifin, merjið einiberin, merjið vínberin, merjið jarðaberin, merjið tómatana, merjið aspasin, merjið inn á fátæku, merjið á vel, merjið, lemjið, kremjið og mölvið, merjið bananana, merjið kartöflurnar, merjið garðablóðbergið, merjið myndlöfin, merjið sítrónugrasið, merjið ávextina, merjið kóriander fræin, merjið kókosbólunar, merjið brauðraspið, merjið allt saman. Saxið skalóflöginn, saxið basilikum, saxið gamla naut, saxið í maug, saxið ananasinn, saxið sveppina, saxið dillið, saxið paprikuna, saxið neturnar, saxið nautakjötið, saxið beikonið, saxið möndurnar, saxið döllurnar, saxið svespurnar og fíkurnar, saxið niður plöndurnar, saxið kryddjurtirnar, saxið agurkuna, saxið súkkulaðið, saxið grammitið, saxið keksið, saxið villigæsa lifreina og svína skinkuna, saxið laxinn, saxið ólífurnar og valnetunar. Breathe the melon, breathe the egg, breathe the spelt, breathe the fish, breathe the croc, breathe the smear, breathe the rat, breathe the cat and cooking, breathe the rapabaran, breathe the curtain, breathe the protein sticking, breathe the bruising, breathe the corrupt relaxing, breathe the holy honor, breathe the rioma chocolate or massive, breathe the suede chocolate, breathe the nougatid, breathe the common back toasting, breathe the after it, breathe the talaheruna. Thank you.
Sneiði síldina. Sneiði hinn. Sneiði chili pepperinn. Sneiði eggandinn. Sneiði brioxtinn. Sneiði selleríið. Sneiði mozzarella ostinn. Sneiði þversum og langsum. Sneiði jökkarsalatið. Sneiði pepperónið. Sneiði á hverjum þeim bróðurinn lifir óreglulega. Sneiði umfram allt af sérhverju þeir ósýðluðu skáldsögu sem eitrar hjartað. Skýr gullast, skýr kvoss, skýr grillkjöld, skýr fasana, skýr blómkáli, skýr fennökkuna, skýr bringuna, skýr appelsínuna, skýr skorpuna, skýr toppinn, skýr stilkana, skýr pipparinn, skýr papaya ávextina, skýr ástríðu ávextina, skýr á slátrið og stingið, skýr í sítrónuna, skýr í litla bita, skýr í báta, skýr í teninga, skýr í helminga, skýr í kóriandurlaunin, skýr í súlfurkuðu tómatana, skýr í þorskunakkana, skerið svínalundina, skerið kirsuberja tómatana, skerið humarinn, skerið ætið fisklana, skerið túnfiskinn, skerið upp jarðar gróðurinnar, skerið ísinn, skerið ykkur, skerið strætóa í trend, skerið perrar með roka, skerið blómstönglana, skerið bygglurnar, skerið pastar, skerið hér nú þá sauði eftir viljið, skerið kinnarnar, frá hausbeininu. Takk.